Промышленноҫра, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче инвестици хывас, бюджет укҫипе тухӑҫлӑ усӑ курас енӗпе пӗлтӗр республикӑра ҫитӗнӳсем курӑмлӑ пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 19-мӗш сессийӗнче Министрсен Кабинечӗн иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев иртнӗ ҫул регионта халӑхӑн пурнӑҫ тӑршшӗ ӳснине палӑртрӗ. Вӑтамран вӑл 72 ҫулпа танлашнӑ. Раҫҫей регионӗсемпе танлаштарсан ку кӑтарту самай лайӑх. Ҫитес вунӑ ҫулта вара ӑна 80 ҫула ҫитересшӗн. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ума шӑпах ҫакӑн пек тӗллев лартнине палӑртрӗ вӑл. Тин ҫуралнӑ ачасем пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсен шучӗ те юлашки ҫулсенче самай чакнӑ. Пӗлтӗр республика ку енӗпе 85 регион йышӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ енӗпе нумай тунине палӑртрӗ. Социаллӑ сферӑра ырӑ улшӑнусем татах та пулассине систерчӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта республикӑра 11 поликлиника юсаса ҫӗнетнӗ. Йӑлтах халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатассишӗн. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма ҫапла 15 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа ача сачӗсемпе шкулсем тунӑ ҫӗрте те усӑ курнӑ. Ҫитес ҫулсенче вара Шупашкарти Волжский 3, Ҫӗнӗ хула микрорайонта, Етӗрнепе Патӑрьел районӗсенче шкулсем ҫӗклеме палӑртнӑ. Культура тытӑмне аталантарма та ҫулсерен ытларах та ытларах укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Нумай-нумай программӑсем эпир иртнӗ ҫулсенче пуҫларӑмӑр, вӗсене кӑҫал тӑсса пыратпӑр. Уйрӑмах каласа хӑвармалла пулать, паллах, ялти культура ҫурчӗсене тӑвас пирки программӑна асӑнса хӑвармалла, мӗншӗн тесен вот виҫӗм ҫул пуҫларӑмӑр эпир, кашни ҫул 3-4-5 культура ҫурчӗ ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Тата ӗнтӗ нумай-нумай культура ҫурчӗсем, вӗсен те кашни ҫул 50 ытла ремонт ӗҫне тӑватпӑр ҫак ӗнтӗ ҫуртсенче. Тата нумай-нумай культура ҫурчӗсем пирӗн тӗрлӗ оборудовани илсе илеҫҫӗ. Сетпа ҫыхӑннӑ, саспа, костюмсем тата ытти тем те. Тата ӗнтӗ ҫӗнӗ программа пуҫланчӗ вӑл ял халӑхне явӑҫтарасси. Кӑштах вӗсем те укҫа хывса ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ, ҫулсем те тӑваҫҫӗ, парксем те тӑваҫҫӗ, йывӑҫсем те лартаҫҫӗ. Тӗрлӗ майпа инфраструктурӑна аталантарса пыраҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта ҫемьесене кивӗ тата ишӗлес патне ҫитнӗ пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫарассипе палӑртнӑ программа вӗҫленнӗ. Пурӗ 12 000 ытла ҫынна пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас ӗҫ малалла пырать. Республикӑри ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе йышӑннӑ программӑна пурнӑҫлама пӗлтӗр 890 миллион ытла тӑкакланӑ. Асӑннӑ нухратпа халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче тирпей-илем кӗртнӗ, кӑҫал та ҫак ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ. Обществӑлла инфратытӑма ҫӗнетме, халӑхӑн пуҫаруллӑ проекчӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хыснинчен 111 миллион тенкӗ уйӑрса хӑварнӑ. Паян куна илсессӗн инициатива ежедневный программа питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗлтӗр 17-мӗш ҫулта пирӗн районта ултӑ сельское поселение ҫичӗ проектпа хутшӑнчӗ. Вӑл порядка 4 миллиона яхӑн суммӑлӑх пулчӗ. 18-мӗш ҫула пирӗн 12 пур поселени те 12-шне хутшӑнчӗҫ, хутшӑнаҫҫӗ. Халь паян куна илсессӗн аукционсене йӑлтах ирттернӗ. Иккӗмӗш этап валли документсем уже хатӗрлетпӗр. Питӗ лайӑх проект, тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ Михаил Васильевича, пирӗн Глава Республикине, кабинет министрӗ ҫак проекта туса панӑшӑн. Монохуласене пулӑшас ӗҫе те республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫапла Канаш хулине пӗлтӗр 227 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал тата 915 миллион тенкӗ куҫарма тӗллев лартнӑ. Палӑртнӑ объектсене хута ярсан халӑх валли лайӑх шалуллӑ ҫӗршер ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, усламҫӑсем валли те ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Ӗҫ укҫи тенӗрен уйӑхри шалу республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан пӗчӗкрех пулсан та халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйту регионта кирлӗ пек пурнӑҫланса пырать. Патшалӑх программине иртнӗ ҫул 80 000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Сусӑрсем хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр тесе те регионта ҫине тӑрса тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр калӑпӑр ҫапла пин ытла ҫын хӑйсем кӑмӑллакан ӗҫе вырнаҫма пултарнӑ. Малашне те ку енӗпе патшалӑх сусӑрсене тивӗҫлӗ ӗҫпе тата хӑтлӑ условисемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев, Андрей Шоклев.